chicas nos acaban de decir que nuestro vuelo está sobrevendido, entonces no vamos a poder abordar. Le dice gate porque está pendiente el asiento. Por eso sí, recoge el asiento, pero una va a quedar. No puede poner a las tres ahí. Que también que no está ahí. Ay, no. ¿Cómo nos pusieron? ¿Qué queda? No. Es en serio. Hoy sí, ya nos vamos despidiendo. Me siento mal por Ali porque las tres deberíamos estar aquí y la vamos a dejar, pobrecita.